يلا يا شباب. Ben bir de Beka'ya katılacağım. وجر بلد.